1434 bisi kwtalo lamsoknani bagwi Tring Festival khaina thang tongo. Hinkhe abo 20 tarigo Food Festival ni bisingtwi, tei 21 tarigo kwtal bisino lamsokmani bisingtwi o terno chwng palai lainai. Hinkhe aboni bagwino tabuk hohom dodom khaiwi obo choli tongo samung, ebong somosto Tripura basino khabai koinai chino Tring bisio phaiwi manjak phainani bagwi chini Tiprasarokni hukumu, mukumu ebong culture no bwskang agok tlangnani bagwi obo kaisa laibuma wngwi bachanai. Aboni bagwino print media rokno bo chwng hambai yapharo norok chini o kwcharmungno Tripura rajyoni jaga jagao pisarnani bagwi. Hinkhe tabuk abono twiwi chini o Tring committee ni chairman tei 24 Ramchandraghat constituency ni borom gwnang MLA Mwchang Ranjit Debbarma kok thai thai sai khna mano. Belai khe hambai. Chwng chini convener ni bukhuk norok khna khna. Chwng Ramchandraghat Tring Celebration Committee wansuk laikha kotor khai taklai chini Tripura hasteo kaisa Ramchandraghat amchaio chwng kaisa wngkha Tring Festival khainai. Mo wngkha 1434 Tring eba taklaini o bisino twiwi kwbangma borok kwbangma kok sai tongo, omo 35 da wngno. Obono bo chwng kisa clear khai sanani nokno naio. Omo wngkha 1434 wngnai, tai 9 din ni pore hwnkhe khaino 1 tarik January khai 1435 wngnai. Hwnkhe aboni bagwino chwng mo 1434 khaino Tring chwng palaina thangwi tongo. Hwnkhe tei kaisa kok wngkha chwng je o Tring celebration mo chwng kuno rajnoitik party ya, kuno rajnoitik dol bai bo chwng mono wngkha khaiya. Tamni hwnkhe kai mo chwng kaisa social organization ni madhyome Ramchandraghat Tring Celebration Committee mung pharwi chwng omono taklai palainani bagwi thangwi tongo. Hwnkhe aboni bagwino ang norokno sanani muchungo je kwbangma borok swngo je omo ki rajnoitik dol bai da o Tring celebration khaijak tong na tamo. Oro tini norok nukha na, oro jara tini tongnai borok bibhinno bhabe social worker ba samajik bibhinno wngkha bo gwdaljak. Hwnkhe kai chwng oro taklai tei kaisa sobse wngkha chini wngkha hwnkhe kai chwng chini committee siddhanto nakha, chwng public kuno collection khlaiya, kuno government kormochari ni thani bo chwng rang thumya, omo khai chini wngkha. Hwnkhe tei kaisa wngkha chwng o amchaini jotto club rok bai chwng kok salaikha, oroni social worker rok bai kok salaikha, hwnkhe kamini lukurok bai bo chwng kok salaikha. Taklai chini o Tring bisi kwtal, mane chini o Athaibari amchaio kuno oro chuwak jua rok oro khalai bo manglak, mwthang bo manglak, omo khe pura siddhanto. Aboni bagwi nai mwthang rokno chwng ja nangmani obo itimoidhye no kok khaikha. Hwnkhe tei kaisa chini Athaibari ni chwng kaisa proud khe sanai, tini ang governor bai malaikha. Hwnkhe chini takhuk engineer Suman Debbarma bo tongo. Governor chwngno kok rikha, bo phaisinai chini oro. Hwnkhe time bo jora phainai bo abo chwngno janoknai. Janokmani pore no chwng saklai wngnai je governor koita somoi oro sokphainai. Hwnkhe khe oro North East Council ni je meeting choli tongmani bini 2ta ni dige no 21 tarikh o paithanai. Aboni pore no bo schedule koita somoi phainai abo bo saklainai ebong bo abo chwngno tini no bini aro jokhon Governor House o thango bo abo chwngno clear khe sai rwkha ang phaisinai tini. Hwnkhe tai chini bubagra, bubagra bo bo saka bo chini oro chief guest wngwi phainai. Hwnkhe bo ang bai kok salaikha, hwnkhe bubagra tini phai tongo. Hwnkhe bono bo sariko thangwi bo bai malainai, malai bo bai kok salainai. Hwnkhe bubagra tei khoroksa chini North East ni khoroksa ang mung nokno mung sayako, Chief Minister bo oro phainani bubagra saka, bono bo twi phainai. Hwnkhe bono bo chwng phaina lamsokna bagwi chwng belai kheno khatung laijak. Obono karwi bo chini hasteni kwbangma borom gwnang minister borok oro phainai, MLA phainai, EM phainai, tei kwbangma chini jara officially jara wngkha tongnai phaina muchungnai borokno phai, borok bo oro phainai. Chini Khowai district ni DM phainai, SDM phainai, tei chini Poddobil ni wngkha BDO phainai, oro TSR ni 6 battalion ni commandant phainai, miya bo bai thangwi malaikha, bo belai khe hamjakkha. Hwnkhe omtwi hai khe kwbangma, jemon Agartala secretariat ni oroni nini secretary rok bo oro phainai, omtwi khai chwngno kwbangma kok rikha borok phainani bagwi. Hwnkhe kwbangma engineer, chief engineer theke suru khai kwbangma engineer rok bo oro phainani kok tongo. Omtwi hai khe kwbangma mane society ni teibo kwbangma borok oro phainai. Hwnkhe abono kha khlaio chwng je oro mane kaham khaino o je Tring festival no chwng teibo lukurokni bwskango twlang thangna bagwi, srai srai khaina bagwi chwng oro live telecast khainai, live telecast khainai. Obo wngkha chini Khorang, Dongor TV, Swrang Chati tei Mukthang TV. Borok omono te live telecast khlainai ta oro. Khe tei oinolo jara chini oro media YouTuber tongnai, borok bo oro obono telecast khainani borokno bo chwng phatwi rijak, borok bo oro phainai. Hingkhe aboni bagwi chwng belai khe khatungwi tongo. Chini Ramchandra Ghat ni lukurok belai khe khatungjak. Chwng 21 tarigo belai hododom tongthotok khailai wngkha. Hingkhe tei kaisa norok khna khe belai kheno hamjak bainai je chini Arunachal Pradesh ni jottoni rwchapna kwrwng je Jeli Kai Taman bo phainai oro. Hingkhe kai bono karwi bo chini Parmita Riyang songrok, hingkhe kai Parmita no karwi tai Sorgosri songrok phainai. Hingkhe kai Swkang song oro phainani kok tongo. Hingkhe Sormili songni group dance oro phainai tongo, Kha Thangsa. Hingkhe omtwi hai kai tini Khumulwngni je traditional je mwsanai, hingkhe je chini Mamita Goria mwsanai, borok bo oro phainani kok tongo. Hingkhe abo baino chwng kha khlaio, belai kheno naithotok wngmano chini taklaini Tring wngkha. Hingkhe tai chwng omono bo chwng wngkha sana naio je taklai jehetu sara Tripura no state level meeting wngkha khailiya, Tring khailiya. Hingkhe aboni bagwino wngkha o phainai tamni hwnani bagwi chini o je Movement for Kokborok ni borokno bo chwng phatwi rikha, borok bo oro phainai. Hingkhe obo khe 21 tarikni chini program, 20 tarigo hingkhe chini oro food festival wngnai. Saring simi adino bo cultural program tongo. Oro chini local ni kok bai khe chwng belai khe hododom khaiwi abono khaina food festival. Hingkhe khe adino bo jotto media rokno bo chwng manjaknani bagwi chwng o khaikha. Oro kwbangma department bo chwngno chubakha. Hingkhe kai jottoni bagwino chwng oro stall khai tonrikha. Oro fire service ni bebosta khaijakha. Oro medical ni bebosta khaijakha. Oro current no chwng special bhabe khai line najakha. Hingkhe jotto kisuno norok nuk tongkhana je chini oro tabuk jora complete wngkha. Khwna chwng 3:30 ni pore.